Nutriservicios, todo en un mismo lugar. Bueno, estamos en esta hacienda que se llama Tenextepec, que quiere decir cerro o colina de cales, tierra caliza. Esta hacienda es de mi familia, de mis antepasados, desde el siglo XVII, y desde entonces nos dedicamos a la cría del porcino. Bueno, mira, en nuestra empresa usamos equipos de origen europeo principalmente. Nos han gustado el equipo europeo. Precisamente hace una semana recibimos unos comederos que vienen de Cataluña. ¿Qué hubo, hijo? ¿Cómo estás? ¿Qué pasó, pa? ¿Cómo va todo? ¿Todo bien? ¿Llegó todo bien? Sí, llegaron 200 equipos. ¿Ya mandaste a la Engorda San José? A la Engorda mandamos se mandaron 50. 50, ya están todos estos armados. ¿Y cuántos faltan por armar? Están terminando de armar los 100, acá hay casi 50 y lo están terminando de hablar en el taller. Ok, está bien. Yo voy a pasar al taller a ver a los maestros estos, a ver cómo van. Órale. Y nos vemos al rato para comer. ¿Vale? Órale. Sale, pa. El comedero es el 80% de nuestro negocio. El puerco crece y necesita comer, y ese alimento necesita que sea eficiente. Si el puerco tira alimento, pues vamos a ser ineficientes. Entonces necesitamos conseguir comederos de alta tecnología que no desperdicien alimento a los animales y puedan desarrollarse como su genética lo tiene, ¿no? La nostra empresa té 25 anys d'història, es dedica al món de l'equipament porcí. Som líders mundials en la nostra especialitat, amb gran diferència davant dels nostres competidors. Tenim molts diferents tipus de tolves, tenim tant per destete com per engreix. Dintre l'engreix tenim també diferents opcions. Principalment la més exportable és la Swing Feeder en aquests moments, que entre altres estem exportant molt bé a Mèxic, per sempre està amb molt d'èxit. I és un producte que és altament competitiu i fa que el no desperdiciar aliment sigui molt eficient a l'hora de conversió quilos de carn pienso animal. La tolva és un producte clau perquè sigui rentable o no la criança del porc a l'engreix. Una. L'altra, molt important també, que no desperdici gens d'aliment i que l'animal barregi l'aigua amb pienso mentre està menjant. No? Pues a Mèxic hi tenim un distribuïdor molt bo. Són gent que ja estem treballant amb ells des de fa més de 10 anys. De fet, hi ha més que relació comercial, hi ha relació d'amistat, ¿no? Bueno, pues preparen el pedido ya. Armando es el médico veterinario de la granja, tiene como 9 años trabajando con nosotros y él, igual que a mí, le ha gustado mucho el porcino. Hemos podido hacer una empresa y un negocio exitoso porque los dos como que tenemos la misma línea. Soy médico veterinario y zootecnista. En este rancho producimos ovejas, tenemos caballos, pero la principal función es la producción porcina. Mi cargo principal es ver por la producción de los cerdos, por ver la salud, por ver su bienestar. El área de destete es un área crucial para la producción del cerdo, ya que recibimos a los lechones de 22 días de edad, provenientes de haber lactado. Entonces el lechón no sabe comer. Tenemos que enseñarles a comer alimento sólido. De ahí viene la importancia de que se adapten rápido a un comedero, que sepan usarlo y que sepan cómo funciona para que puedan comer y no sufran retraso de crecimiento. ¿Qué tal, Javier? ¿Cómo vas? Muy bien, doctor, buenas. ¿Bien? Sí. ¿Cuántos ya armaste ahora? 20. ¿A dónde los mandaste? Acá a la Engorda San José. En el almacén llegaron más. Mañana le vamos a seguir porque hace falta armar todos los que llegaron. Sí, ¿Sale? está bien, Ahí te encargo. está bien. Órale, Sí. gracias.
Nuestra granja está en proceso de renovación siempre. Continuamente estamos buscando tecnologías en todo el mundo y ahora precisamente estamos cambiando todos los comederos para tener más eficiencia en la alimentación y mejor ahorro de alimento. Una de mis principales funciones es analizar todo el equipo que se adquiere en la granja, evaluarlo para ver si es óptimo o no es óptimo. Los comederos son un factor muy importante para la granja, ya que tenemos que estar evaluando la conversión alimenticia. Es simplemente saber cuántos kilos de alimento requerimos para hacer 1 kilo de carne, y es uno de los puntos más importantes para ser eficientes en la granja. La nostra filosofia com a empresa i com a producte és treballar el plàstic. El plàstic té uns avantatges comparat amb qualsevol altre material, i més el sector porcí, que és molt més higiènic, i això és molt important perquè la sanitat dintre del que és una granja és molt important, que sigui fàcilment limpiable. Ens permet també uns dissenys molt més òptims, que no hi hagi racons, per exemple, que no s'agafa el menjar, i històricament el que hi havia al nostre sector era formigó, i nosaltres el que hem fet és canviar el formigó pel plàstic. I tenim moltes patents, tenim més de 40 patents de diferents productes, i constantment l'anem evolucionant. Per exemple, l'últim model és un model nou, però ja és la 4ª generació de tolves que tenim ja. Bueno, en la empresa contamos con muchas carnicerías donde nuestra idea es llevarle la carne de la granja a la mesa, al público. Y en una de esas carnicerías trabaja mi hija Carmen Mari. Y a mí me gusta ir a verla y preguntarle qué opinan los clientes, si todo está bien presentado. Y esto para mí es lo más importante. Entonces, por eso a mí me gusta recorrer y voy a las tiendas y veo cómo está la presentación y veo cómo atienden al cliente. Ella es Carmen Mari, mi segunda de mis 6 hijos. Ella estudió periodismo y estudia actualmente una maestría. Su esposo tiene un restaurante que se llama El Pinche Chef, donde tienen cocina de autor, y ella es la responsable de esta tienda. Ella es la que atiende aquí, la que ve a todo el público. Carmen, cuéntales algo de la tienda. Bueno, pues es una experiencia bastante padre, vienen muchas señoras, también atendemos a restaurantes y nos pasan cosas chistosas. Las señoras vienen, se llevan su carne y después regresan, no, es que mi carne salió mala, y en realidad la señora es la que no sabe cocinar. Les gusta venir aquí a Rick porque saben que la carne es fresca, tienen la garantía de que nosotros cuidamos y criamos a nuestros animales y directamente de la granja viene la carne para acá. Llevo aproximadamente 10 años manejando motos en mi tiempo libre. Es una parte de mi vida que me gusta mucho. Lo hago en mis momentos de ocio. Ahora ya estoy enseñándole mi hobby a mi hijo Sebastián. Explícales cuánto tiempo llevas manejando la moto. 2 años. Me gusta acompañar en la moto a mi papá. Y bueno, nos gusta salir mucho. Tenemos muy poco tiempo, pero cuando lo tenemos lo aprovechamos para salir. Entre los negocios familiares, aparte de tener las granjas porcinas, la empresa comercializadora de carne, las tiendas, también tenemos unos restaurantes en la ciudad de Puebla. Uno de ellos es que se dedica a la cocina de autor y lo lleva mi yerno Daniel López. Bienvenidos al Pinche Chef, cocina de autor. Utilizamos productos locales y de temporada. Es una expresión de la recopilación de mi experiencia a través de los años en los diferentes lugares que he tenido oportunidad de estar. Uno que me ha marcado bastante es el Celler de Can Roca en Girona.
Bueno, yo pienso que la empresa familiar es algo muy importante. Trabajamos los hermanos con grande éxito. Y qué padre sería poder trabajar con las futuras generaciones, trabajar con los sobrinos, con los hermanos, con los primos y que trabajemos de forma exitosa como lo hemos hecho ahora. Me encanta trabajar con la naturaleza, con los animales. Me encanta trabajar en esta empresa, en este rancho. Pero yo creo que me falta una sola cosa. Me visualizo en unos años con mi propia explotación, mi propio rancho, y ojalá y lo logre pronto. NS, todo en un mismo lugar.